Ацаз инвестицион программӕйы фӕлгӕты нӕ горӕты хъомӕ хӕрзарӕзт ӕрцӕуы аст уынджы: Революцийы, Белинскийы, Плиты Ароны, Нӕузӕххонты, Хъайтарты уынджы иу хай Шанхай микрорайоны рдӕм фӕзилӕн, Табуйы фырты базарадон ӕмӕ Кимы уынгтӕ. Водоканал ӕмӕ газы хӕдзарады кусджытӕ цалдӕр уынгыл бакодтой сӕ куыст, ивд ӕрцыдысты зӕххы бын хӕтӕлтӕ. Сӕ раивыны хъуыддаг уыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, бирӕ азты дӕргъы ивд кӕй нӕ уыдысты, уый фӕстиуӕгӕн-иу арӕх атыдтой ӕмӕ-иу донӕй байдзаг сты хӕдзӕртты ныккӕндтӕ. Сӕ куыстмӕ рывнӕлдтой Дорэкспостройы кусджытӕ дӕр ӕмӕ асфальт кӕнынц Кимы уынг. Уый у 200 метры ӕмӕ йӕ уӕрх та 6 метры. Уынг цалдӕр ран у нарӕг, дыууӕ машинӕ дзы иумӕ зынтӕй ахизынц асфальтӕй дарддӕр ма хӕрзарӕзт цӕуынц тротуартӕ дӕр, арӕзт ӕрцыдысты къӕвдайы донлӕдӕрсӕнтӕ дӕр. Бирӕ азты дӕргъы ӕвзӕр уавӕр уыд базарадон уынг дӕр, фӕлӕ ныр уый дӕр ӕрцыд хӕрзарӕзт. Фесты асфальтон куыстытӕ ӕмӕ ныр цӕрджытӕ нал тыхстысты, уӕлдайдӕр та ӕвзӕр боныгъӕдты. Асфальтон куыстытӕм ныр та цӕттӕ цӕуынц Революци ӕмӕ Белинскийы уынгтӕ, афтӕмӕй аст уынджы хӕрзарӕзт фӕуыдзысты азы фӕудмӕ. Кокойты Анжела, Хъоцыты Александр, Коцты Рауль, Бететы Алим, информацион рауагъд абон.